Pa mi ta un honor y un placer di join e team aki, ya cu mi conoce varios di e personanan di organisacion, fundacion cu ta traha hopi duro pa nos comunidad y vooral esnan cu ta sufri di cancer. E no ta facil na momento cu bo ta papia di cancer. Mi ta kere cu esaki ta algo cu nos tur of cerca di nos a yega wak hendenan ta sufri di esaki y ta algo di berdad cu bo ta pensa hopi biaha con abo por yuda un persona asina aki. Den mi aspecto, ora cu mi a wordo acerca Silo y organisacion aki, mi no a duda di bay join e team aki. E no ta pa djis haya kisas un tiki cobertura di bosonan, e ta bay pa esnan cu ta sufriendo di cancer, e ta bay pa esnan cu nos por yuda, esnan cu por haya ayudo di nos. Pasobra ami como hende muher, kisas, ken sa, cu por ta, mañan por toca ami tambe. Y ta p'esey mes, mi ta haya cu locual cu nos ta bay haci di recauda fondo pa un tremendo proyecto asina aki, cu ya caba, hopi parti mundo tin, nos tambe na Aruba, mirando e cantidad di damanan cu ta wordo diagnostica pa siman cu cancer, ta asina halto pa un isla asina chikito, mi a dicidi di biaha di join e team aki. Mi ta kere cu Aruba completo lo yuda nos tambe pa recauda fondo, no ta bay pa parti animacion, parti musical, of con leuk nos tambe ta di cas di glas aki, pero tambe mas tanto pa kico tur nos por yuda otro cu ne, pasobra mañan, bo no sa nunca kico por pasa cu bo of cu persona ser keri di bo famia. Anto, mi ta spera cu Aruba completo por yuda nos recauda e suma aki y kisas pasa tambe cu nos bay un tiki mas ainda di material pa traha cu ne. Mas danki pa boso atencion y di berdad spera cu media yuda nos den e caso aki.